السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Вайна ма харра, хӀанз вайна хьаховш еза ха я, беза мархий хьалхара бутт дӀаболалуш ба, Раджаб бутт. ТӀаккха мархий бутт дӀабаьлча тӀехьа хьажа цӀа ваха ха хьатӀакхоач. Тахан вай студе дувца лаьха дола хӀама да цу хьажа цӀа вахара бола кечам. Цу хьакъехьа вайна кийчдаь хаттарашта жоп дала студе вай баьхкаб комитет по хаджу бола болхлой. Моаршал да шуга. Мухьаммад-Башир, хьалхара хаттар хьога хургдар са, из хьажол мел дозал долаш да, цох лаьца ала вайна. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хьажол АллахӀа вайна парз даьд, тӀадилла долга вайна массанена ховш да, зӀамига долча хана денз хьалхадоахаш, вайна хьа а хьехаш. ТӀаккха цу хьажола болх мишта ба аьлча, жайно йоах: الحج ركن عظيم. Из хьажол йоккха рукн я шоана из, йоах. من أركان الإسلام, бусалба динах йолаш йолча рукнех чӀоагӀа йоккха рукн я шоана из, йоах. ХӀана аьлча, Дала аьннад йоах Къуръан чу: وقال الله في كتابه الكريم, АллахӀа ший сийдолаш долча китаб чу йоах: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Адамашта АллахӀа тӀадилла долаш дола Ӏибадат, парз даь долаш дола Ӏибадат да шоана из хьажол, йоах, хьаде дезаш долаш бусалба нах. فمن كفر, нагахьа санна керастал дой, из хьакхоачаш ца деш, из хьажол хьа ца деш, فإن الله غني عن العالمين. АллахӀ вайгара цхьаккха хӀамага хьашт долаш вац. АллахӀ деррига шийгахьа кхоачам болаш волаш ва, вайгара хьашт дац, хӀаьта а цу вайна тӀадилла долаш долча цу хьажолах вай керастал дар яхар фуд, из хьа ца деш, тӀехьатеттар, из-м да тӀехьагӀа цаӀ дергдар, да, сий воккха хинначул тӀехьагӀа гӀоргвар со-м. Хийла 20 шу, 25 шу даьнна болаш бола кагий нах хьакхийттача, а, да, воккха хилча, кӀезига сий къам валанге гӀоргва со яхаш, нийслу. Къа валлача ма гӀоргвар хьо, хьай къа валлалца хьо вахаргвий хьона ховре. ТӀаккха из хьажол хьа ца деш, из тӀехьатеттар дий, цунах аьннад из керастал дар, цу хьажолах хьа ца деш тӀехьатеттар яхар, чӀоагӀа унзара болх ба из. Иштта шога ба цун, иштта шога ба цун болх. ТӀаккха من استطاع إليه سبيلا, йоах Къуръан аято. Цу хьажа цӀа ваха, дӀа а ваха наькъа юхава низ кхоачаш волчунна тӀадиллад из АллахӀа хьажол. ТӀаккха дозал цун мишта да, дозал мишта да аьлча, Даьла Элчанга хаттар, йоах, صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل, малагӀа Ӏамалаш езагӀа яраш я аьнна хаьттача, Даьла Элчано аьлар, йоах: الإيمان بالله ورسوله, Даьлагеи цун Элчангеи иман диллар да шоана, аьнна. ثم أي, ма аьллинге, цул тӀехьа малагӀа я аьлча, الجهاد في سبيل الله. Даьла духьа гӀазот, цу хана, цу заман чухьа гӀазот дехкаш хиннад, гӀазота дӀаухаш нах гӀазота хиннад. Даьла духьа гӀазот дар да шоана, аьннад. ثم أي, ма аьллинге, цул тӀехьагӀа малагӀа я аьлча, الحج المبرور, аьннад. ЦӀена оаш хьадаь долаш дола хьажол да шоана, аьнна. ТӀаккха из цӀена оаш хьадаь долаш дола хьажол яхар чӀоагӀа кӀоарга маӀан долаш да цун. Цига дӀаваха волаш вола саг, من استطاع إليه سبيلا яхар, цу наькъагахьа дӀаводаш вола саг чӀоагӀа сабар хила деза цунга. Из кхача хьога хилари, вахе вае хьога даьхни хила ца хилча дат мачат, средства яхар да-кх из, эрсий меттала аьлча, дӀаваха а юхава средстваш хила деза хьога. Из дӀадаьнначул тӀехьа сабар хила деза, иман хила деза. ТӀаккха Даьлагеи Даьла Элчанга иман диллачул тӀехьа, тӀаккха гӀазот деш волаш волча сага нийсваьчул тӀехьагӀа, тӀаккха хьадоагӀаш да из хьажол, иштта деза да хьона аьлча, цо хьахайт из хьажол деза хилар. Массахана волча Дала цига ваха а ва дагадеха нигат долаш вола сага Дала аьттув боаккхалба. Амин. Ма хулла дехар хургдар из хьажол тӀехьа ца теттар. ХӀана аьлча хийла зӀамсаг висав, хийла воккха саг висав, юха тӀадоагӀача шера гӀоргвар со ма аьллингехьа, из шо хьа ца кхоачаш. Бакъдар аьлча, цу хьажа цӀа дӀабаха болаш болча наха, цига хинна болаш болча наха дика хов, цу хьажолагахьа Даьла цаӀ вар да, пайхамар бакъ вар да, иман чӀоагӀдалар хул цигача. ИӀтикъад яхаш дола хӀама дий, Даьлах цхьа бокъонца чӀоагӀа дог тешар. Из чӀоагӀлу цигача. ТӀаккха наха хьо пайдана волаш нийслу цигача, наха а пайда беш. СагӀа луш моттиг нийслу цигача, дукха, дукха, дукха дика хӀамаш чудоагӀа цигача. Из хьажол ИбрахӀим-пайхамаро ший воӀ ИсмаӀалца цараш лардаш дӀа а ехка, из цӀа хьалъайдаьча хана денз, Ӏалайхимуссалам, царна шиннена Даьла салам хилда, из хьажол дӀахаьда дац, хьажол деш хиннаб. Цул тӀехьагӀа бусалба дин дӀадаьнна, дӀаталха, лаьгӀденначул тӀехьагӀа цу хана а ихаб, нах даггара моастагӀал леладеш хӀаьта а ихаб, хӀанз а ух, тӀехьагӀа а ухаргба. Из дуне мел латтача хана цу хьажол де нах ухаргба, из ХьажцӀа, из Макка йолаш хургья, бакъда вай аьттув баргбий, баргбац хац массахана а. Вай мехка хьакъоастаеш белгала цхьа моттигаш ма хиннай цу ХьажцӀа бара. Укх шера масса моттиг еннай вайна цу Саудовской Аравии паччахьалкхенца? Даьла пурамца, вайна укх шера хьаенна йолаш моттигаш 1400 моттиг я. Квота оал цунах вай республика хьахьожаш. Из чӀоагӀа доккха дика хетар да. Хьалха шерашка а хиннай, хӀанз укх тӀехьа шерашка дӀа ца тедаш кхы а тӀатоха мегаш а я, кхы а хьатӀайоаккхаргья, кхы а моттигаш хургья аьнна, кхы а хьатӀаэла моттиг, къамаьл деш моттиг я цигача, совъяла мег. Сохка цул хьалхарча шера, хӀанз Дала аьннадале укх шера из хьажол Даьла пурамца дика дӀа а вода, хӀара хьа мел деш долаш дола хӀама саго ший нигатага хьежжа да-кх, «إنما الأعمال بالنيات» да, хӀара хьа мел деш долаш дола хӀама хьай нигатага хьежжа да аьнна. ТӀаккха хувцамаш хила тарлу цигача укх шера цхьацца хувцамаш да, хӀанз укх шера долаш дола хувцамаш малагӀаш да аьлча, цигача цхьацца налог а да, света, цигача наькъа цхьацца моттигаш мах ӀотӀатехаб цар. ХӀара шера ший-ший моттигаш. Из духхьал вай республике, вай къаман ӀотӀатеха доацаш, укх Даьла лаьтта цу ХьажцӀа дӀа мел бодаш болча наха ӀотӀатеха кӀезига айбаь боарам ба, из массанена ӀотӀатехаб, из вай кара долаш хӀама дац. ХӀаьта мухӀалла вӀаштӀехьа ма доалла, сохка хинначул кхы а дикагӀа, кхы а паргӀатагӀа вай хьажошта хургйолаш, иштта из болх бе лерхӀаш да тхо, иштта цу тӀа тхоай нигат чӀоагӀде гӀерташ да тхо. Тубал. Да, Руслан, хӀанз хьога хургдар са хаттар из, Мухьаммад-Башира ма аллара, хувцамаш хиннад цига аьнна. ХӀанз дӀадахача шера цхьацца хувцамаш хиннад аьнна белгалдаьдар оаш, укх шера малагӀа хувцамаш да цох лаьца ала. بسم الله الرحمن الرحيم. Шергара шер шорг ма кхоллача цхьацца хӀама хувцадалар дикача оагӀорахьа, наха аьттув дика хургболаш, чуӀежам, фусамаш, укхазара дӀавахар, массадола хӀаман, из хинна йола ошибка яле, кӀезига упущени яле, наха аьттув дика хургболча оагӀорахьа, из моттигаш е хьежа-хьежаб, вӀаштӀехьадаьннад Даьла къахетамца, нах раьза хургболча оагӀорахьа. Потому что нах дуккха рузкъа дӀа а денна, Даьла шоайна тӀадилла долаш дола парз кхоачашде аьнна дӀаболхаш бола нах, цар хьашт кхоачашде, хьалха ма аьннар, массо а балха связан мел волаш вола саг, царна хьашт кхоачашде аравоалаш ва. Из бахьан долаш, наха аьттув хургболча оагӀорахьа, хӀанз из гостиница хьалоацаш йола моттиг, наха дӀабаха, хьатӀабахка цу ХьажцӀан Макка долча метте, ала да са, примерно, юхе хилча, транспорт дӀа-хьа ца йодаш, тупиковый моттигаш йолаш, адам сов дукха гулдале, дӀаяха аьттув боацаш хул, гонахьа чуӀежа йола фусам, гена тикаш яр, даарах, маларах, хӀама эцарах аьттув боацаш, иштта нийслуш моттигаш нийсъеннай хьалха. ХӀанз Даьла къахетамца укх шера цу хӀаман из теркам а баь, гостиница, Макка йолаш йола гостиница хьагучо, 2,5 километр, из 2000 метр я из, тӀаккха юха. Церан пхе ламаза нах дӀабига, юхабоалабе, транспорт обеспечен хургйолаш. Из болх ба. Юха шоллагӀдар, вайцигара самолёт сохка, луча, укх 3-4 шера вай «Ютэйр» авиакомпани, из вайца постоянный партнёр волаш, вайгахьа оагӀорахьа цхьа недостаток йолаш, цхьацца разногласи йоацаш, хоза слаженно, налаженно болаш болх ба. Из Даьла цхьа къахетам ба, вайцигара из дӀаяха аьттув болаш, хьалха вай иха ханаш, Дагестане дӀа а ухаш, дагестанская авиакомпания самолёташ, старый парк яр, Ту-154. ТӀаккха уж цу оагӀорахьа наьха адреса ах ца дезаш, вай цигара хьалгӀатта самолёт дӀаяха аьттув хилар, из а доккха Даьла къахетам ба. ТӀаккха юха, вай укх шера хӀанз, дӀабахар, юхабар массадарг чу а лаьца, оттабаь болаш ба мах 3300 долларов мах ба. Аз тхьовра Мухьаммад-Башира ма аллара, цхьацца хӀаман, горючи, массадола хӀама вайцига санна доацаш, мехаш лоагӀа хиннад ци, хӀанз цар айдаьд мехаш. По всему миру латташ я-кх из. Фу бахьан долаш да цар из айбар? Яла, из цар сенах хургда из, вайцигара каждый год Ӏоттаетташ мара мехаш Ӏодужаш дац, мировом масштабе хургда-кх из, бензина, массайолча, энергетический ресурс. Из деш, из цу балхаца связан йолаш, из моттигаш я. ТӀаккха условия чуӀежа моттигаш, от трёх до пяти человек, гостиничный номераш. Кхы наха готтам боацаш, парад йолаш, новый гӀишлош жай хьаяь гостиничный комплекс. Еррига удобстваш, санузел, кхыяр, душевой кабинаш, массо хӀама, из аьттув болаш. Хьалха, иха гостиницаш, дагайоагӀа вайна, кӀезига, условеш массайолча йоацаш, моттигаш нийслора. ТӀаккха наха цхьацца цатоамаш хулар цу тӀа, да, Даьла, вай ераш иштта ма йий, вай ераш массахана иштта хила езаш яр, наха ераш дика ма хулий яхаш. Цох, сохка а луча, уж последний шин шера, условия чуӀежа бола фусамаш, дикаяраш хьалувцаш, дика йолча, условиях нах чуӀежа бола моттигаш хулаш, моттиг хиннай. ТӀаккха юха, массайолча зерташка, Мадинате мел долча зерташка дӀа-хьа вигар из чулоацам ба. Укх шера в качестве подарка Замзам 5 литр массавола дӀа мел водача хьожашта эца ца дезаш, шоашта, оахан хьа цӀа а денна, Ӏодаьккхача, ший адрес цхьацца сага, из болх болаш моттиг я. Из хьа цӀа боагӀача хана? Хьа цӀа боагӀача наькъа уже царна вручить даь, из болх болаш ба. ТӀаккха сохка луча гучадаьнна цхьа штраф я, наха оттаяь цар, цу Королевство Саудовской Аравии королеца даьча указах 540 долларов за повторный хадж яхаш. Шозза, кхозза водаш. Шозза, кхозза водача сага да из. ТӀаккха хӀанз укх шера нах дӀаболабалалехь хаттараш отт нахага, бакъда, новкъа да, вай оагӀора, Министерство иностранных дел, посольство, массанахьа обращенеш язъяьй, Совет по хаджу России, болх баьб цу хьакъехьа. ХӀанз цох изменени йолаш хӀама хуле, хувцам хуле, наха кхаъ болаш из дӀаадда. Но тахан латташ из в силе я из, цар, отменить ца дича, вайгара из отменять де, из болх, бе йиш йоацаш. ХӀанз, Руслан, Ӏа ма аллара из, 3300 доллар да мах. ЧубоагӀаш ба из мах бий хӀанз? Бац, бац, из ер отдельно да ер шозза дӀадодаш да из. Дац, укхаза дӀаводаш хана виза хьаеллалехьа, из оплата ца еча виза хьаеллац цу сага. Иштта из болх ба цунцара бар. ТӀаккха юха укх шера сохка луча, хинна йола положени ший паспорт на 10 лет. Биометрический паспорт заранее дӀаш ца делча, вай хайша а даьхе, до последнего паспорта орца даьлча, наха цхьацца болчарна проблемаш йолаш, дӀатӀабаха аьттув боацаш, бусаш, моттигаш нийсъеннай. Из низ дӀа ма кхоачча паспортни служба, валлахӀи, аьттув лаха а лахе, из паспорт нахага дӀакхачийта хьежаб, но, однако же, вай до последнего ханка хьежжа тӀехьатетта, вай лелаш хилча, тӀаккха из аьттув шоаш боабу цу наха. Из паспорт, ший ханнахьа хӀанз каьхаташ дӀачудала ха а е, хӀанз, дӀаорца а баьнна, из дича, через МФЦ дӀачудалча, кӀезига мехка чухьнахьа, хьаэца аьттув ба цу паспорта. Вешта мах 500 тума ба оттабаь паспорта заграничный. Вешта через это 300-400 дӀачудалча, из паспорт хьадала аьттув ба. За 35 рабочих дней, аьнна, срок я цар оттаяь. ТӀаккха царца контакт я тха, цар болхаца, хӀана аьлча, цу болх тӀехьа, спискаш дӀателаш, паспорташ дагӀа дезаш бола нах спискаш оаха дӀаелча, уж дӀабелгалбаьхе, е нах болхаш ба, акхарна е паспорт эшаш да аьле. ТӀаккха, сохка, чӀоагӀа этта проблема яр, по налогам, штрафам, задолженности йолаш бола нах вайцигара белгалбаьха 100 сов саг вар вайцигара. Но именно, под запрет на выезд язбаьраш, уж а Даьла къахетамца, цхьа саг вай республикера ца водаш, юхаваьккха воацаш, хоза орца а баьнна, начиная с первого лица, главы, из, вай таможенникаш, пограничникаш, из налоговый вер, исполнителаш бий, судебный служба, приставы. Судебный приставаш, цар а дийшар да хьа а даь, цхьацца условеш оттадаь, что по приезду оплатить да. ЦӀабахкача дӀалургда аьнна, из цӀа вӀаштӀехьадоал, шозлагӀа из вӀаштӀехьа ца даьлча, тӀаккха царна бола бехк болаш дац. Из задолженность йий, яц сенах хургда. Укх шера даже вплоть до того, хӀанз встреча хургья тха цар, еррига службаш вӀашагӀкхийтте, е хьожалца болх беш бола нах боацаш, с этой связи, хьожалца связан бувзам мел болаш бола службаш хьавӀашагӀкхийтте, ший-ший задача поставить де, хӀанз укх шера из судебный приставаш, представитель тхо долча комитете Ӏохайна, из хьатӀавена вола саг сразу же проверять деш, задолженность йолаш вале, сразу белгалваьккха, Даьла, сона хайна дац яхар доацаш. Хайе, хай хилча, тӀаккха йоах, из болх хургба аьнна дувцаш къамаьл да цох. Наха последний момент оплатить де, даже виза хьайийллача тӀехьа, хьо водаш вац аьнна Ӏоваьккхача, тӀаккха из ахча дов, потому что ший уже самолёта оплатить деш, виза хьайийллача, гостиница оплатить деш тӀехьа возврат яц ахча. Из бахьан долаш, из ший хьалха, ший задолженность йолаш вола саго, ший болх хьалхе орца а ваьнна, ший йий, яц ца ховш хила тарлу, цхьацца вар поручителаш оттабаь, сох дукхагӀбараш, хӀанз аз бувцаш, запрет на выезд хиннараш дукхагӀбараш, как поручитель проходить еш бар. Ну, бе вац, в этом параграфе записано, он является таким же ответчиком. Задолженность перед государством, он таким же ответчиком является. Поэтому цар из даций, цу тӀара валац из, из дӀа ца делча, декхар хул цунна из, тӀадужаш да из. ТӀаккха укх шера цхьа керда хӀама да арадаьккха, из сертификат да паломника. Ер сагаца водяной, ай? Сагаца хила дезаш да из? Цу сагаца хила дезаш да ер, настоящим подтверждается, что такой-то фамилия Ӏояздаь, имя, отчество, дата рождения, номер заграничного паспорта, туроператор малу и регион Российской Федерации является паломником сезона хаджа 2019. Вай на Ингушетии 1400 тхьовра квота хьежжа вайна выделить даь я ераш. Ший-ший паломника ер дӀабе кхача езаш, ер хилар подтверждает о том, что он в действительности является паломником. Из полностью оплата сага хила езаш я ераш. Поэтому хӀанз ер керда хӀама да, ер хадж-миссия Российской Федерации издать водяной знак йолаш, ший номер присвоить даь моттиг я укхун. ТӀаккха мала регионера ер да ховргдолаш. ХӀанз вайцигара бараш, начиная ший нумерация и оканчивается последним номером нашим 1400 сага лаьрхӀа хьакхаьча да ераш. ТӀаккха йоах, сертификат оаха после полной оплаты цар зарегистрируется де, из деш сага вручать де ераш. ТӀаккха йоах, питани хет нах, обслуга мишта хургья. Аз ма аьлар, пхе ламаза автобус, транспорт, доставка туда-обратно, ламаза наха транспорт хургья. Цхьаццабараш ца могаш болчарна, царна цу автобус наӀара тӀара ший гостинице дӀатӀахайча, хьажцӀена ӀотӀавигари, юха чувоаллар хилар, из гаьна юхе ала йиш йолаш расстояние, вешта гӀаш водаш, могаш воацача сага 100 метр дукха ма йий. Иштта из моттиг я. Кхы ала ловргдар фу дар, вай шера-шера проблема хулаш, йолаш йола проблема мала я, хӀанз Дагестан с января месяца дӀаболабаьб болх. Цар акцеш ю цхьацца хӀаман. Фу ду аьлча, до 1 марта оплата я полностью документаш хьашташ болча наха по прошлогодним ценам из оплата принимать ду цар. Вай из оплата оттягивать ду до последнего. ТӀаккха молла долча хӀамана долаш да из, договор заключить даьдий вай, примерно с гостиницей. Масса тхо вайна енна квотага хьежжа оаха заказать ду уж. Заказать дича, цар оплата хьаяь оал до конца мая примерно. ХӀанз до конца мая оплата е еза тха. ТӀаккха оаха из оплата сенах яла еза из? Нахагара хьагулдаьча ахчах мара мичай из. ТӀаккха масса берригаш Июнь беттал дар оаха, июль беттал дар, июль бетта уже дӀадаха деза. ХӀанз укх шера предварительно хӀанз 28 по 1 августа вылеташ хургья вай, пхи рейс хуле. Пхи рейс, иштта намечаться деш пхи рейс. Вот из этого расчёта пхи рейса самолёта оплатить де деза, цу пхи самолёта. И гостиница номерашта оплатить де деза. ТӀаккха из оплата ца йича, подтверждение хилац из договора. Из договор оплата ца йича, наха хьа ца делча, тӀаккха йоах, массане аз тӀехьа дар яхаш хилча. Из дехар дар са, ший аьттув болча тайпара, массане, цхьацца вар в единичном случае бисача, этому вдогонку дӀатӀа новкъа дац. Но массабараш последний очередь хьадала эттача тӀаккха вайна цох проблема хул, и подтвердить де. Масса моттиг езаги, масса саг гӀоргва. До последнего дня ца ховш хилча, из проблема йолаш, шер-шера из проблема йолаш, лаьтта а лаьттай, из хургйоацаш, укх шера дехар дар тха, наха шоай хана оплата, ший паспорт дар, каьхат дар хьадаларе, тӀаккха йоах, дӀахо дар, тхоай оагӀора, оаха цу наьха аьттув дика хургболча оагӀора, царна хьа мел деш дола хӀама, царна хьожалца дола, связанный мел долаш дола встречи, семинараш йой, кхыдар йой, создание групп яле, массадола хӀама оаха хана-хана тхоай болх дӀахьоргба. ТӀехьа биса массабараш хьабаьхкача, тӀаккха йоах группаш формировать де деза тха. Цхьацца самолёта ялх группа хул йоккхача самолёта. Пхи хул зӀамача. Иштта Боингаш, самолёташ, хӀанз типа Боинг. Иштта моттигаш я цох. Каждый самолёт цхьацца лор из ва. ТӀаккха йоах телевидени хул на весь нашу поездку, туроператоры, журналисты шиъ. Из барге с комплектности хилча, вай беш бола болх, наха дӀабихьа бола никъ освещать дар, хьахьокха наха хоза хет, дика хет, кхы а болаш да, шоай уж Ӏийна моттигаш, дукха хӀама чу а лоаца, цар хьаяхаш да, шоашта хиннаш да гӀулакх, шоаш хинна яле недостаток излагать деш хилча, хьалбаьнначарна урок хул цох. Цар йола недостаток массадар гладко хул аьлча бакъ дац, но из гладко хургдолаш вай фу де деза аьлча, телевидени в этом плане болх бер, из вӀалла новкъа дац, хила деза, вай массадар хӀама, вайна дика хете, наха мишта хет, хар дика да. ТӀаккха йола лораш унахо воацаш хилац, цунга ца гӀулаш, нийслу, Ӏовужар хул, Ӏовужар хул. Из юхе лор хилар, из дукха маьхий да, из дика болх ба, из леладеш, ший нахага хьажа, цун хьожал нормально, цун первую помощь оказать де, даже в тяжёлом состоянии хилча, Ӏочу больнице моттигаш я, но однако ж вай цу группашта юкъе лораш хилар, цхьацца самолёта, цхьацца лор обеспечить де, из болх ба. ХӀанз оаха сохка баьча тайпара цу адрес, проспект Базоркина, 57 адреса, на третьем этаже болх объявить даьд, горячая линия, номер телефонаш дӀаенна я, Мегафон 090 65 17, 090 66 17. Ши номер постоянно, дийнахьа, бийсан, моллагӀа телефон хьатӀехьачун, хаттар дале, алар дале, вот малца хьожал связан долча хӀаман дӀаала моттиг я. Оаха, кроме субботу, воскресенье, официально банк в воскресные дни болх ца бира, субботу, воскресенье вешта кхыдола каьхаташ принимать дергда, но оплата только в рабочие дни мара хургьяц. Иштта из моттиг я. Ахча дӀачудалар. Ахча дӀачудалар укх шера банке, Россельхозбанке дӀачудалар хургда, но тхо долча хьатӀабаьхка, реквизиташ, массадола хӀама дӀа а яьнна, оаха дӀа мича ваха веза, фу де деза, деррига дӀаадда. Как дукхагӀбараш, цхьацца болчар доллараш приобрести даьча, юха хӀанз рубли переводить де эташ, юха наха зе хулаш да. Иштта из болх ба оаха вешта рублях хьатӀаеначун, рублях хьачуэцаш из болх дӀахьоргба. Но долларах долчун долларах хьачуэцаш моттиг еттаргья оаха царга, потому что валютный счёт я тха хьайийлла. На валютный счёт сразу же зачислени йолаш моттиг еттаргья оаха. ХӀанз Руслан, Ӏа ма аьлар из, проспект Базоркина яьнна. Наха цхьаволча просто не знаю, хӀама. «Авангард» яхача кругу, да, вай маршрутка на Слепцовск отходить моттиге, в сторону площади Согласия дӀаводаш, гулкхача старый пожарка яла моттиге, это здание на третьем этаже. Торговый дом «Назрань» яхаш, «Авангард» яхаш, тик йоалх, кӀезига хьалха йилла. Цун духьале из, через дорогу. Иштта моттиг, тӀаккха юха вешта баннераш, массанахьа развескаш, рекламный щиташ хьалтохаргда, вешта памяткаш для паломников кийчдеш латт, заказ де хӀанз изготавливать деш. Массадола хӀама наха хьалхе кӀезига наькъа аравалалехь, ший хьожабо наькъаца дола хӀама белгалдеш, Ӏодийшача, тӀаккха юха хьалхаваьнначо кхы а юха семинарашка из керда доаккхаш, из дешаш хилча, дикан сага дӀакхаь кхетадер, ший хьожабо никъ фуб, цунца до, фу лерхӀам хила беза, дӀахьа дезаш дола барзкъа дар, даар, малар, массадола хӀама цу тӀа, цу книжка тӀа белгалдаь ӀотӀаяздаь да. ТӀаккха юха из памятка хӀанз а малар кийчъенна баьб аьнна, из каьхат хьадала хьачувена сага сразу сразу дӀалургда, Дала аьнна дале, сразу дӀалургдолаш, уже кийчде кепа тӀа аьнна дӀачуденнад. Мухьаммад-Башир, хӀанз укх ма аллара, рузкъа хӀанз ма аллара из памяткаш кийчъенна баьб аьнна. Саг ХьажцӀа ваха воал со аьнна, Ӏохайна, каьхаташ дӀачуденнад аз аьле, ХьажцӀа ваха воал со аьле, вагӀаш хул, Ӏохайна ца вагӀаш, фу дича бакъахьа дар цо, ший кӀезига хиланза даргдоаца хӀама Ӏомадара цу хьажол? Цигача цкъа шозза а доацаш, массайттазза ХьажцӀа хиннав со. ТӀаккха хӀара шера цига дӀавахачул тӀехьагӀа, ванах, ер хӀама хайнадац-кх сона аьле, хьона дунен дагадоацаш керда хӀама гучадоал цига. ТӀаккха, валлахӀи, кийча ца луш дӀаваха сага кхы а дукха хургда цига дукха хӀамаш. Да. ТӀаккха из бахьан долаш, хӀанз уж ювцаш йола памяткаш яхаш, иштта лоацца да жай да, гӀазкхий меттала, гӀалгӀай меттала, Ӏарбий меттала кхетаргдолча тайпара, дӀа-хьа боккхагӀа болаш болча дийшача нахаца царна дага а даьнна, иштта баь болх ба из. ТӀаккха цу саго из цкъа а дийшача, доалаш дац из. Ше Ӏодийшар, масала, ХьажцӀа хинна волаш вола саг вий, из волча дӀа а вахе, цунга хьажал, иштта из дийшад аз, из цо йоах, из малагӀча метте нийслуш да са яхаш, дукха иштта пайда болаш моттигаш, сурташ да цу тӀа оттадаь. Цхьацца моттиг белгалйоахаш, кӀезига цо къахьийгача, дикка пайда эца болаш оттадаь жайнилг да из. Вай памятка оал цунах, зӀамига жай, кутайб оал цунах, брошюрка да из. Цунах дика пайда эца бар. Из доацаш, е хьажол ха гарга ма гӀотта, массадолча юрташка маьждигаш да. Цу маьждигашка имамаш, дийшача наха хьехамаш да дукха. Телевизора чу да, радио чу да. Цу чу шийна пайда эцар, ладувгӀар, чӀоагӀа сом хилар, фе хилар. ТӀаккха из доацаш, интернет яхаш хӀама йий вайна. Цу интернета чу шийна чам болаш дола хӀама, цу чу тахка йиш йолаш ва из. Тахка а тохкаш, тӀаккха из цо тахка долаш дола хӀама, хӀа, сона деррига хайра аьнна Ӏе йиш яц. Дийша нах вай мехка дика дийша, дукха дика Ӏилма долаш, дукха кагий нах ба, дийша нах ба. Нагахьа санна зӀамсаг вале, зӀамсагаца царна шийна дагавоаргва, воккхагӀвар воккхагӀчунца дагавоаргва. Хьакъашта атта къамаьл де йиш йолаш моттигаш я, хӀанз санна паргӀато цу ХьажцӀа болаш болча наха хинна а яц, алхьамдулиллахӀ. Боккха пайда бергба цо шийна а, ший дезала а, доккха ниӀмат хургда цунна. ТӀаккха хьажал, хӀанз тӀора Руслана аларах тара, вай мехкара керттера денз Ӏоволавенна, дӀахо мел йолаш, ер мехка даьгара денз Ӏоволавенна, дӀахо мел йолаш структураш цу хьажола задействованна хул. Лораш бараш, доазол лорадеш бараш, вешта да гӀод токхаме оттабаь болаш бараш, уж ба-кх уж, судебный приставаш ба-кх уж, цунах вовзаш бараш. Массанена тӀаккха сохка цу ХьажцӀа болхача хана, из гӀод дӀатакха дезаш ба сагӀа болаш наха, кхыча гӀулакха, уж базара кхыча хӀаман болхаш хинна баларе, царна аьттув баьнна хургбацар дӀабаха. ХӀаьта ХьажцӀа уж болхаш хилар бахьан долаш, царна духьала а баьхка, царна новкъостал а даь дӀабахийтар уж. ТӀаккха из массахана вӀаштӀехьадаллалца, цаӀ, шозза вӀаштӀехьадаьлча, кхозлагӀа вӀаштӀехьадоалаш хилалца, ма хулла из моттиг чӀоагӀа теркал е еза. Къа ма дий цу сага. ХӀанз из да дийца долаш да сертификат, ший хӀара сага номер йолаш, ший порядковый номер йолаш, ший серия йолаш да из. ТӀаккха из хьаяздаь хьона хьаденна даьнначул тӀехьагӀа цо хьахайт, Ӏа дӀаденна долаш да ахча, да виза хьона хьайийллачул тӀехьагӀа из ахча юхадоагӀаргдац, да ма дой хьа из ахча. Из цхьа кӀеззига хӀама бахьан долаш, доккхача хӀамах ше ца валийтар, цу тӀехьа дукха къахьега деза цу саго. Из товр вай цу дийца долча цу Къуръан аята юхе: «من استطاع إليه سبيلا». Цу наькъа ваха а ва низ кхаьчачоа, аьнна, тӀадиллад из яхаш. Цу юкъе чудоагӀаш да из. Ший моттиг кийчъе еза цо. ХӀанз боккха бола моллашца цхьана къамаьл даьд аз, са ши-кхо ди хьалха къамаьл хиннад. Дала гешт долда, Оздой Мухьаммад-Басир вар, из дӀакхелхав, боацаш бараш ба тӀаккха. ЧӀоагӀа дукха дар йоах царна, Руслан, тӀалаттар. Цу хана эггара хьалха ХьажцӀа бахача хана, из хьажол представлени йоацаш, дешаргӀа мара, дешаргӀа вер хӀама чу кхийттад, баха дӀаэттачул тӀехьагӀа хӀаьта уж моллаш цар хьинар дика хилара, цар хьаькъал дика хилара, цар вай наха новкъостал деш дӀадахар йоах хьажол, хӀаьта хӀара шера-шера халонаш хул цига. ТӀаккха из хало атта ю хьайна, хьайна хьалхаваьнна дӀавахачоа, хье кӀезига чам болаш, цу ХьажцӀа ваха хьо кийчлуш хуле. Экзамена водаш вола саг духхьал билеташ кийчдеш, яздеш, цхьа хӀама деш хул-кх, иштта цул а чӀоагӀа кийчвала веза ХьажцӀа водаш вола саг. Мухьаммад-Башир, тӀаккха хӀанз цига хьажол цӀа ма ваьннагац, из хьажол деча хана дукха готто, нужни сох цига хӀама цӀа ма аврага, сабар хила деза аьнна. ВӀаштӀехьадоалий шун из болх дӀанийсбе хьажа? Дала диканца вӀаштӀехьадоал, дӀа-хьа етта, е телефонаш я, тӀаккха интернетаца цхьана связь хул. ХӀа, хийла ӀобоагӀаш ба хӀанз уж моттигаш, кхо саг чу, кхо моттиг, кхо менге латташ а, пхи менге латташ а ченаш хул, кхоъи, биъи, пхиъи. ТӀаккха кагийча нахаца цхьана хьакхаштагӀа оал, хьо иштта хьанехка цхьана хуларе, хьо цунца цхьана хуларе, е моттигаш а, могаш боацаш, цу могаш воацачунга хьожаш бола нах а, иштта дӀа-хьа хьожа а беш, цига чу къамаьл дӀа-хьа деш, тхоай руководительца цхьана дагадоалаш, иштта моттиг нийсъенна, иштта фу дича бакъ да аьле, дагадоа аьле, дӀа-хьа уж моттигаш нийслуш ма хулла, цу нахага ла а дувгӀаш, тӀаккха хьалха тхоаш ХьажцӀа иха ма дий тхо, хьалха хинна йола условеш мишта хиннай тхоашта а хов тхона, укх шера ераш а хов тхона, цу наха, эрсий меттала аьлча, низ кхоачача боарамех навстречу долх тхо. ТӀаккха цунах хӀанз дӀадахача шера, цул хьалхарча шера дукха нах, берригаш хьанбацар ала раьза болаш, иштта дий чӀоагӀа баркал оалаш моттигаш нийсъелар. Дала аьннадале, тхона низ кхоаче, укх шера кхы а дикагӀа из болх вӀаштӀехьабаккха хьожаргда, хӀана аьлча тха декхар да из. Цу ХьажцӀа дӀаболхаш болаш болча наьха, цар хьаденна долаш дола цу рузкъагӀа из моттиг цига чу хьакийчъеш да тхо, тӀаккха оаха из йоагӀача тайпара хьакийчъе ца йой, из тхогара хоаттаргда. Из бахьан долаш, из хьатӀаийца болх дӀачакхбаккха гӀертад тхо, укх шера дӀачакхбаккха хьожаргда. Из болх оаха эггара дӀаболалуча хана денз эггара хьалха объявлени елар телевидене оаха. Моттиг массайолча хана вай ГТРК, НТК, акхар болхлош, роликаш, бегущей строкой, масса дола хӀама наха оаха дӀааьнна даллалехь, уже наха дӀа-хьа хезар. Из Даьла цхьа къахетам ба, хьалха хала дар. КӀира даьлча мара дӀахаза, тхона хьахеза дац яхаш. Из дукха хӀамаш хувцаденнад вай дикача оагӀорахьа, тӀаккха йоах, из хам бе безаш, лерхӀаме хӀама да из, тӀаккха йоах. Шоана, хӀанз телевидене болхлошта баркал, хӀанзехь баркал ала мегаргдолаш, оаш дакъа лоац укх балхаца. Шо тхоца Ӏохайша, тхоца деце, дӀадолаш тха балха вошал хул цу балхаца. ТӀаккха йоах наха ер дӀаалар, ханна дӀахазар, цӀа оалар санна, цӀа яьлча Даьла харцахьа кхетадаьдар аз ала ца дезаш, денна акхарна хьалхадоаккхаш, повторени йолаш, дуккхаза объявлени, моллагӀа да оаха дӀакхайкадаь дола хӀама дӀа-хьа наха дӀахазар доккха хӀама да. Из доккха вошал да вай кхычахьа кхайка ца дезаш. Кхычахьа да, тхо лелача хана дуккха сопряжённость, дуккха наха из нийслора. ХӀанз вай цхьа шоллагӀчун атта долаш, вайл вай хилара. Наха, наьха цига даха ца дезаш. Массайолча телевидени вай я, самолёт, аэропорт вай я, министраш вай ба, еррига структураш ший нахаца атта да. ТӀаккха йоах из хам мишта сенах хов, наьха цига ваха а ваха, из болх дӀаболабича, дуккха нюансаш гучайоал цу хӀаман. ТӀаккха из цу хӀаман лерхӀам бе, Дала иман лолда вайна, Дала сабар лолда. КӀезига вай хошаш вай хилча, Даьла къахетам дог дагӀаргда, дог дагӀа совгӀа. Валлахӏи, боарам боацаш Даьла къахетам шорта ба. Даьла къахетамца укх шера, хьалхарча шерашка наьха хьашт кхоачашде, Дала е кагий нах, дийша кагий нах бий вай мехкара. Хоза гӀулакхаца, хоза наьха хьашт кхоачашдеш, хоза баркал дахьаш, шоашта Далла хьалхашка, наха, цу наха, ший гаргарча наха, ший къаман наха хьалхашка, из дахьаш цӀабахка, Дала аьттув цар хилба. Уж хилар доккха хӀама да. Дуккха кегий нах ба-кх вай, Даьллахь, просто ший дӀагора вахалца, кӀаьдвеннав со аьнна доацаш, наьха хьашт кхоачашде, хоза гӀулакх ший дӀа-хьекхе, церан цӀа ухаш. ТӀаккха из мо йола примераш нах вай белгалбоахаш, вай из болх дӀахьош хилча, вай тӀехьа кӀезига гарвалар, кӀезига хул цу юкъе нийслу, но однако ж из меттавоагӀаргвоацаш вале, из дӀайистар ваккха замена я, шортта Даьла къахетамца нах цу балха интерес йолаш ба, цу балха тӀехьа цу хулаш бола маьл, наха хьалха ваьнна из ваха, ший вӀаштӀехьадалар, дина Ӏилма хилча, цу ваха къона хилча, из наха шийна вӀаштӀехьадоалача хана дӀа а ваха, из хьашт кхоачашдаь цӀавар яхар доккха хӀама да. Дала аьттув хилба болх лерчарна, Дала маьрша дӀадаха, цӀабахка, Дала аьттув хилба бахарца, Дала хьожал болх лерчарна, Дала къоабалдаь дӀаэцалба. Хьалха шерашка цига вахача, да, укх Ӏарбаша агӀар хӀама дац, агӀар дӀа ма аьннад оаха, хӀама хьаде тугаш-м бац яхаш хила моттиг нийслора. Бакъдар аьлча, оаха сохка цул хьалхарча шера, Дала аьннадале, укх шера доагӀаш долаш дола хӀама цар вайна хьаде дезаш да, ца деш бита бац. Цигача вай санна нах ма бий уж Ӏарбий, бицбале хилча нийсбенначул тӀехьагӀа, шозза, кхозза а юха царна хьалха а доаккхаш, юха дӀатӀа а тхай хӀама хьа а дехаш моттиг лелаяь оаха цигача. ХӀана аьлча, дӀабаха болаш бола нах агӀар хьажола цӀена чакхдаккхар тхоашта дезандаь. Бакъда, хӀара дӀа мел водаш волаш вола саг, цхьаккха саг бахьан долаш водаш вац, эггара хьалха шийна Дала тӀадилла долаш дола параз кхоачашде водаш ва из. Дала къоабалдолда цар массадар. Амин, амин. Мухьаммад-Башир, Руслан, Аллахӏ раьза хилва шоана укхаза хьадахкара, оаха кийчдаь дола хаттарашта жоп далара, Дала раьза хилва. Дала раьза хилва шоана. Хьамсара мехкахой, лакха волча Аллахӏа вайна параз даьча бесса из хьажол чакхдаккха Дала иман лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.